Hamu ale angka na pinarhamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasadasa baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana, bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i, baoa dohot boruboru nasida dibahen. Ala ni i, tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patomphon dirina tu niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus: Ganup na paulakhon na niolina, ia so ala ni na marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloionna di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasinirohaon, dohot habasaron, dohot haserepon ni roha ma hamu, masipauneunean ma hamu, dohot masiasiasian, saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion, dohot panginsahion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, si Dani Wanjuko, olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata, na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Febri Elfrida boru Lumbantoruan, na niriditmu on, gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna, tung sura ho murang parangena. Jala na so tupa paulakonmu, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok hamu ma alusmuna. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang, si Febri Elfrida boru Lumban Toruan ni Ririt ni si Dani Wanjuko on, bahen donganna Saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Dani Wanjuko on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolok ho, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok hamu ma alusmuna. Antong masilehonan tangan siamun ma hamu paboa hot ni padanmuna. Please face to face and shake hand. Naposo ni Debata do na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia do ahu mandok: Na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana di hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasolhot ma damena tu tondimuna.